Televidentenan di Aruba, Bonaire, Kòrsou, bon nochi. Bon bini den otro edishon di Power News. Saludos tambe sigur pa tur esnan ku ta siguiendo nos online. Ami ta Julissa Margarita. Ban wak kiko tur tin den notisia pa awe djabièrnè 25 di novèmber, sigur un dia sumamente drùk pa loke ta Black Friday. Ban wak kiko tur tin den notisia pa awe. Den nos titularnan, Parlamentario Desiree Croes ku atakenan fuerte ariba pastornan di iglesianan kristian. Kuentanan anual 2015 kla pa wòrdu tratá den Parlamento. Promesanan falso i kambionan na último ora den aña elektoral segun parlamentario Adi Thijssen. Notisia ta kuminsá awor. Un di e temanan ku ta bin konstantemente dilanti den e último añanan ta e tema di abuso di mucha. Parlamentario Desiree de Sousa ta splika ku Parlamento a hasi diferente esfuersonan unda ku tabata tin un komishon ekstraordinario i asta diferente moshonnan i reunionnan riba e tema aki. Sin embargo, loke ta hopi mas desepshonante ta ku no ta pa promé biaha ku pastornan di iglesia ta hasi tipo di aktonan asina ku nos muchanan. Dos biaha pastornan di iglesia ta eigenlijk wordo haya cometiendo e delito aki. Dos biaha den un tempo cortico esaki ta pasa, nan ta pastornan di iglesianan cristian si cu mi a comprende bon. Claro, nan ta inocente te ora cu ta wordo proba cu nan ta culpabel. Mi mester bisa si cu den e prome caso casi bo no por conclui otro cu e persona aki ta culpabel di locual cu nan ta acuse di dje. Den di dos caso Mi ta komprondé ku e no ta e abuso a tuma lugá, pero sí un, loke nan ta yama na hulandes un aanranding, unda ku el a mishi sí ku mucha, lokual ku tambe ta prohibí pa nos leinan. Un biaha mas laga e investigashon tuma su lugá sí, pero mi ta bisa ku skuchando e grabashon hasí dor di e mucha i mas hende ku a skuch'el i tambe ekspertonan ku a skuch'el, un psikólogo ku mi konosé ku a skuch'el ta bisa mi ku e tin e impreshon tambe ku e mucha ta papia bèrdat sí, manera ku el a bai. Ami ta kere ku un mucha di e edat enanan ta papia e bèrdat, ta papia kosnan manera ku nan a pasa i esei ta interesesé mi masha masha hopi mes. Pasobra ku muchanan no mester pasa den e tipo di kosnan akinan. Nos komo hende grandi tei pa protehá nan, no pa hasi tipo di kosnan akinan ku nan. P'esei mi ta kere ku nos mester keda duna atenshon na e tema aki i mi ta spera ku lokual ku a pasa awor un biaha mas ku por fin nos lo por haya di OM un splikashon kon anto nan kastigonan ta wòrdu duná. Pasobra e kastigonan ta muchu bou, mi ta haya hopi biaha nos a tende tambe ku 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 personanan tin miedu di bai hasi denunsia pasobra e proseso ta hopi fastioso mes, nan ta sinti nan mes di dos biaha atrobe víktima. Mi ta kere tur esakinan ta algu ku mester bin klaridat i mester bin reglanan hopi mas transparente riba dje ku nos tambe por sa ki ta pasando i ku hendenan por haya tambe un bisa laagdrempelig i ku nan ta sinti nan mes kómodo di hasi tambe e denunsianan aki. Mi ta atmirá e mucha muher aki i su mayornan pa bin dilanti. Mi ta atmirá e mucha mekinan ku tur kos ku el a pas'ele, el a para tòg bisa lokual ku a pas'ele. Hopi mucha lo tin miedu di papia, pero e ta un un ehèmpel di kurashi di un mucha di dies aña ku a durf di hasi esaki. Aktualmente e kaso di abuso di menor ta den man di hustisia pero tin atenshon di Parlamento tambe debí ku nos muchanan mester keda protehí den tur sentido. Pero anos komo representante di pueblonan i foral representante tambe e muchanan ku no tin vos, ku no ta esun ku a vota riba nos pero ku nos mester representá nan, nos mester protehá, nos mester para pa lokual ta nan derecho riba un bida sano i protegí kontra e tipo di elementonan aki. Mi ta kere nos mester keda hasi esaki, ami sigur lo keda para pa esaki, mi preguntanan lo sali, mi ta kere awe òf mas tardá mañan mainta pa minister enkargá ku hustisia i di sosial kiko lo bai hasi, pasobra mi ta kere un un punto ku nos a trese dilanti spesífikamente pa lokual ku ta e kaso aki ta interesante, mas o ménos un aña pasá kolega Jennifer Arends ku mi a trese preguntanan dilanti pa minister en konekshon ku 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 krèshnan, ku ku tipo lugarnan ku unda ku muchanan ta wòrdu atendí pa pone kámara na e lugarnan aki. Pasobra ku awor aki trobe bo ta haya. Un palabra di esun kontra e palabra di e otro i si tabata tin kamara e kos aki nunka lo no a pasa. Mi ta kere tòg ta importante mirando lokual ku ta pasa den nos komunidat i si bo no tin nada di skondi bo no tin niun problema pa bo tin kamara na lugarnan klaro no un kaminda den baño of so pero kamara unda ku ta atendé ku e muchanan ku nos por mira ku e muchanan no ta wòrdu abusá di ningun manera i sigur no un manera seksual manera ku ta awor aki ta e kaso. Dus mi ta kere nos ta bai sigui riba e punto ku nos a trese dilanti aki i pidi ministernan tambe nan opinion anto mira ku si esaki ta alo ku bèrdat nos por bin dune dilanti tambe Mi nan. ta asumí ku mayornan awor tin un ròl mas importante awor ku hende hòmber di hinká den un space school. Absolutamente. Mi ke men nos tur sa nos tin hopi, mayoria di nos hende hòmber ta hendenan korekto, hende muhénan ta hende korekto, pero bo tin aki aya esnan ku ta buska malu pa hasi i no por dominá nan mes i ta hasi e tipo di kosnan aki i ta perhudiká e mucha enormemente den su den su desaroyo. E no ta bai lubidá e kos aki nunka mas. Pues mi ta kere e personanan aki mester wòrdu persiguí ku tur forsa di hustisia, mester sinti nan kastigo. Por ta pa algun por bisa e ta un kos chikito, e no ta un kos chikito, e ta algu ku lo keda persiguí e víktima pa masha masha hopi aña mes i nos no por permití mas riba e pais aki ku nos tin hendenan ta kana rònt anto a mishi ku yu di hende ku a hasi esaki ku a hasi saya i despues tin boka grandi meskos ku bo menshoná na kuminsamentu i nan ta hasi meskos ku nan ta mas santu ku papa di Roma i akusá i diskriminá i dividí i ekskluí un gran parti di nos pais. Mi ta kere esaki ta un lès hopi importante mes Babu ku ora bo skupi den laira bo mester wak hopi bon mes kiko bo ta papia. I mi ta sigur ku bèrdat semper lo sali na kla, i ami nunka no a duda lokual ku ama para p'e ta ta un lucha hustu i mi ta keda para p'e. I awor ke nos a mira kaba ku a bin un mancha masha grandi me riba e grupo ku a bin aki dilanti bin grita nan nan derecho di hasi esaki, pero mi ta kier ta bon pa bo sa si ken ta guia e grupo kinanan ku bèrdat e ta un persona ku ta drechi, husto, integro i den e kaso aki tur kos a mustra ku no ta e kaso. Parlamentario Ady Thijssen ta kere ku e situashon sosial, ekonómiko, finansiero, polítiko den nos pais ta sangrando. Awor ku nos ta serka di aña elektoral, nos ta mira kambionan i promesanan falso un biaha mas pa e pueblo lubidá e mal maneho di e gobièrnu aktual. Tur presupuesto Raad van Advies a pone ku nan ta irealístiko. Na 2014 a bin konfirmashon I nan a bin ku un kabei bisando mal maneho finansiero. Ok. CFT a bin. Anto e pregunta ta e ora, e situashon a kambia? No, e situashon no a kambia. Nos ta den un gobernashon ku nos ta bisa ku no ta normal. Kòrda bon, Aruba ta bai den historia den un elekshon ku e gobièrnu ta bou kuratela. Dus, kòrda riba esei. Nos no den un situashon normal. Bo tin krísis finansiero, bo tin krísis ekonómiko, bo tin krísis sosial i bo tin krísis polítiko. E ta asina aki, wèl, mi no ta bai riba persona, pero e ta asina aki, ora bo tin un gobièrnu, anto bo tin un mayoria den parlamento, anto bo presidente di parlamento bula afó, bai laga bo, Despues bo tin prome kesei e minister di finansas di bo gobièrnu a bula bai laga bo, despues e presidente di staten ta bula bai laga bo, awo despues bo ta wak ku e minister di turismo ku tabata e drive den e gobièrnu tambe ta bula bai laga bo, despues bo ta haña un un gevolmachtigde minister ku a apseptá pa bira gobernador ku el a bai laga bo. Anto esei ta duna bo indikashon kaba ki ta pasando den e pais aki. Ok? No lubida. Dus nos no ta den un situashon normal. Awor nan por papia di biento fresko, nan por papia di loke nan ta yama forsa nobo, pero un komi por bisa si, ku ora bo tin un mata malo, ta trese fruta malo. Fruta malu, kai abou, e simia ta malu. A bin un mata nobo, nase un mata, e mata ei ta malu. Kòrda riba esei. Paso, kiko ta e problema na Aruba pa awoki, den e shete aña, bayendo pa ocho aña, ta e mal maneho finansiero ku nos ta awo kuné ku e problemanan grandi ku tin. Den otro noticia Cuerpo Policial no lo tolera mas autonan ariba acera cu ta stroba e peaton di mobilisa su mes na un forma sigur. Asina polis di bario di Playa señor Vos a duna di conoce y a mustra ariba e hecho cu e accion ta bayendo basta bon. Aki ta wòrdu referí na outonan ku ya no ta den kondishon di subi kaya. Señor Vos a reafirmá ku lo kita tur outo indokumentá i asta placha esnan ku ya no por subi kaya. Kuerpo Polisial ta hasi un apelashon na komunidat pa perkurá ku outonan para riba propiedat públiko wòrdu retirá, si no nan mes lo perkurá pa esaki tuma lugar. E ta bayendo basta bon. E nos ta e hendenan e pueblo ta koperando hopi awor. Nan ta yamando pa buska outo i kone i e ta bayendo basta bon ku nos ta nos ta kohe basta outo kaba ku lo aktual esunnan ku nos ta placha i esunnan ku normal ku no tin dokumentonan. Awor esaki ta e outo ku boso a bisa den konferensia di prensa kaminda ku boso a avisá e doñonan kaba kita nan i nan no kita nan i ora boso tuma akshon? Korekto, esaki ta e kaso ku nos ta kitando esunnan. ku ta riba tatuar ku ta strobando e peatonnan, anto ku nan no tin nan dokumentonan nos ta lanta nan i nos a advertí den e konferensia i nos a duna un tiki speling mas pa un par di dos siman mas i asina mes bo ta ripará ku un par di hende no ta koperá ku esei pero mayoria ta halando e outonan espesialmente den e área di Rancho Kikoni hopi hende a lanta nan outo. I ayera kasa nos a kuminsá ku e takelmentu i unda ku den Johan de Witstraat nos a lanta mayoria outo i nos bai sigui. Awor, kon ta para ku e outonan ku ainda nan tin chèns di kita nan? Bos ta bolbe ya hasi un aviso no? Nos ta pidi pueblo atrobe, si bo no tin bo dokumentonan reglá, bai regla nan òf si e outo no ta den por kore, warda den otro kaminda ku no ta riba kaminda públiko. Entonces nos ta bai ku nan. Awor den kaso aki den kuantu dia boso ta kere boso lo ruim op tur e outonan aki ku boso ya konta kaba i sin konta esunnan ku ainda falta pa bai konta? Ok, dus ami ta kere kalkulá den un siman i mei mas nos ta kla ku ful loke ta Oranjestad i un Madiki. Konta pa di ki otro barionan? Esei nos ta bai den otro aña no? Esei nos ta bai, si, kuminsamentu di aña nos ta bai wak huntu ku tur e otro bario geseurnan pasobra nos ta hañando yamadanan di tur distrikto, dus loke ta San Nicolas, Santa Cruz, Nort pa bin rekoge outo bieunan. Nos ta bai sinta huntu anto nos ta bai hasi un plan pa bai kohe otronan tambe. Nos ta pasa pa un korte komersial ora nos bolbe. Parlamentario Chris Dammers ta papia ariba e kuentanan anual 2015 ku ya a yega Parlamento. A perfectly balanced lager recognized in 192 countries around the world. And we make sure by sending samples from all the breweries back to the Netherlands to taste. Really? You send every sample back? And it tastes the same everywhere. From Sydney to Santiago? From Cape Town to Chicago. From Kilimanjaro to Kalamazoo. From Tokyo to Toronto. From Panama City to New York City. Hey, Willie. From Tokyo to... Toronto. We said that already. There's more behind the star. No perde bo tempo ni malgasta placa. Bishita Automax Auto Parts, na unda bo ta haya tur sorto di parts pa pone bo auto den bon condicion, incluyendo car suspension, front axle, electric system y mucho mas y p'e marcanan mas renombra di mundo manera Hyundai, Honda, Toyota, Daewoo, Mitsubishi, Suzuki, Chevrolet y mucho mas. Pasa bishita nos na Shiribana na Paradera net dilanti di Big Bird Speelschool. Automax Auto Parts, e amigo numero uno di bo auto. Meneer, meneer, ma wak bo gusta e modelo aki. Bo a wak esunnan otro ku mi tin tambe? Wow! Esaki mi kier! Do It Center, best service, best product. E regalo. Parlamento a ricibi e cuenta anual 2015 y a caba a trata esaki den Comision Central. Parlamentario Chris Dammers ta kere cu esaki ta cla pa keda trata den un reunion publico den Parlamento. E ta e ta cla pa wordo trata den un reunion publico. Nos tin cu bay schedule esaki, mas sigur un bes mas pa locual ta e jaarrekening 2015, banda di e e fiscal rule cu ultimo tempo a wordo crea, nos por bisa, den e ley di LAFT, caminda na aña 2000 pa aña 2015 e deficit mag di ta 2.3.7%. Nos ta wak cu esaki, tumando na cuenta e GDP recalcula pa cu pais Aruba, cu nos ta mira cu e deficit ta na un norma di 2%, caminda cu e ley ta bisa 3.7%, y cu esaki sigur pais Aruba por mustra un biaha mas cu ta cumpliendo cu esaki. Nos por mira sigur di parti di oposicion pa ya pa 7, 8 aña, tur biaha ora tin parti di e presupuesto nan, begroting nan cu ta wordo behandel, cada biaha ta papia di presupuesto nan cu no ta realistico, ma danki Dios awe cu nos tin e cuenta nan anual aki, paso cu e cuenta nan anual ultimo cu a wordo entrega, nos por mira cada biaha si no ta on the dot, nos ta bou di norma cu ta wordo stipula pa cu LAFT. Nos por mira aki tambe den esun cu nos ta bezig cu e begroting di 2016 cu na caminda tin un repertoire. Una bes cu esaki drenta, nos por wak esaki con e ta hinca den otro y cu e cifra nan cu nos haya cu kwartaal rapportage nan, sigur te ainda nos por mira cu esaki no, ta den e norma nan cu e lo cumpli. Esun di 2017 cu den e ultimo 2 siman nos a bin ta trata aki na den parlamento, tambe nos por mira cu e deficit ta sigui, e deficit ta sigui baha te na norma nan di 24 miyon, cu sigur lo cumpli cu e norma di 0.5%, cu sigur atrobe ta un logro grandi. Y otro cos cu nos tin cu cuminsa discuti riba esaki ta sigur e Fiscal Council, cu nos a papia diferente biaha caba riba dje, cu lo mester bini. Anto una bes cu nos por papia y nos ta mirando, nos ta bayendo den e direccion e caba di un financiële un financiero sostenibel aki nan na Aruba, nos por wak cu sigur pa locual ta awor discuti den pasado caba, cu ta e begrotingskamer, e Fiscal Council mester keda institui e ora ey pa reemplasa e locual ta e tijdelijke Arubaanse financiële toezicht cu a wordo estableci e tempo ey. Y tambe sigur algo cu mester bay discuti, esey ta algo cu mester bay porta den ley di contabilidad tambe, kico lo ta e norma aceptabel pa e futuro. Nos sa cu sigur pa locual ta Europa nan ta usando e norma di 3%, nos por bisa cu na e momento nan aki ya nos ta bou e norma di Europa, cu sigur ta un logro hopi grandi. Dialuna awor a termina e campaña di vacunacion despues di 3 siman sumamente exitoso. Juret Cruz, di Departamento di Salud Publico, a splica cu ya caba mas di 5 mil vacuna a wordo otorga y ta spera cu e ultimo nan wordo suministra pa dialuna awo. Segun señora Cruz, hopi ta grandi nan cu a haci uso di e oportunidad aki y a vacuna nan mes. Na scol Frère Bonifacio tin un situacion hopi penoso, unda cu e scol y vecindario ta wordo inunda cu adicto nan ambulante y ta crea un situacion hopi inconfortabel pa e bario. Minister Arthur Dowers a bishita e area pa pone su mes na altura di e situacion y a inicia cu accion di limpiesa pa asina por pone mas control y seguridad na scol. Bueno, asina, na berdad, nos aki na ayera nos ta aki na caba, obviamente un bes mas, pasobra obviamente e accion di limpiesa ta tumando luga. Manera cu bo na varios ocasion tin adicto nan cu a purba drenta aki den, of drenta y nos a cera, al menos e scol a cera cierto parti nan, pero awor aki ta mustra toch cu nan a domina e teritorio y esey ta mucho cu e ora nos tin di accion cu autoridad y asina e pone orde back nan. Asina cu ta saca tur adicto, ayera bay algun den tratamento caba, splica otro nan cu si no haya aki nan back, cu si nan no ta bay voluntariamente, lo mester bay tuma medida ora pa bay obligatoriamente bay tuma tratamento, pero en todo caso, bueno, por drenta ocupa lugar di hende. Kiermen esey ta duidelijk. Awor aki ta si foi lugar limpi, nos ta pone extra control, patruya y seguridad aki nan. te na momento ku e situashon normalisá i despues di esei nos lo tin ku move pa otro sitio. Pasobra bo sa kon e koki ta bai, bo ta kita nan djaki, nan ta bai na un otro edifisio bashí. Mi nos tin ku bai pasa tur edifisionan bashí ku sea ta di gobièrnu òf ku ta di komunidat. Na vários okashon mas hasiel e bo a mira tambe ku bon éksito. Nos tin ku pidi ora si ta lugá privá pa nan sera e lugánan ku ta lugá di gobièrnu. Nos mes tin ku tuma paso pa sera nan e ora. I asina ei, kada bes ku bo hasi e teritorio ku nan por operá riba dje mas chikitu, bo ta mira ku tin di nan ku ta eskohe pa bai tratamentu. Nos tin awor aki nan pendiente algun pa bai Santo Domingo, nos tin tambe pendiente algun ku a pidi nan mes tambe ayera despues ku nos a move rato den kaya, ku nan ke bai nos sentronan ku nos tin pa e tratamentu, prepará nan mes Pa un otro kaso sea bai un otro kaminda òf ya biba un tiki mas desente. Bo tin adiktonan tambe ku edatnan ta subiendo i bo ta ripara ku nan ta ménos fásil pa nan mantené nan mes riba kaya. Ke men esei ta parti di e proseso di tratamentu i di guia na e adiktonan. Tambe e mandatario mustra riba e echo ku tin un eskases di personal pa atendé ku e fenómeno di adikshon i lo buska pa publiká e vakaturanan aki ku e speransa di haya interesadonan pa atendé ku e problema kresiente aki. Algo hopi tristo i lamentabel ta e echo ku mas i mas hóbennan ta kai den e gara di droga i no ta mira ku tin un plan integral pa por atendé ku esaki. Awor ki nos ta sakando atvertensia siman ku ta bini aki pa FMA mira ku por tuma vários personal nobo, espesialmente enfermeronan Ta hasi hopi falta pasobra ku hopi di e personanan ku nos ta atendé kuné banda di tin e malesa di adikshon tin bes tin otro malesanan ku mester di tratamentu médiko tambe i esei ta importante ora pa nos tin e personal médiko. Hopi esfuerso ta wòrdu hasi na momento kinan. Nos ta spera ku por otro siman e atvertensia por sali kaminda i mi ta spera tambe ku hende solisitá pasobra ku e trabou aki ta un trabou ku anke ta difísil anke ku e ta bisa hopi bes frustrante pasobra ta mira hopi hende ta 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 kuminsá rehabilitá despues bolbe kai, tòg e ta un trabou mi ta haña noble i p'esei mi ta hasi un apelashon tambe na esnan ku ta trahando òf ku por ta a kaba studia. Nos tin trabou na e momento kinan pa solisitá pa un funshon den e sentro di di un di sentronan di tratamentu di adikshon i kuido mental. Anto un kos hopi importante mi ta kere tambe ta ku E hendenan ku ta trahando awor aki tin sierto kaminda nos ta mira hopi bon resultado, serka hóbennan tambe i nos ta mira si ku vários hóben nobo ta drenta e trayektoria, lamentablemente, pero ya esei ta kos ku ya tur kaminda di mundu bo ta mir'é, esei no ta nifiká si ku nos ta sinta ketu, nos ta keda pusha, keda motivá nan i kaminda ku tin mester obligá nan tambe pa tuma tratamentu. Nos ta pasa pa algun bon mensahe komersial keda bo huntu ku nos pasobra Power Sports ta na kaminda presentá pa Greg Cruz. At Aruba Airport, we are redefining the passenger experience. Aviation technologies and innovation are beautifully orchestrated for a seamless end-to-end air travel experience. Self-service check-in kiosks, automated passport control kiosks, Aruba Happy Flow, automated border control gates are just some of the recent developments at Queen Beatrix International Airport. Why, do you ask? To get you faster to your loved ones. Heineken has been family owned since 1873. Right, for 140 years they own the brand. And because the name is on the bottle, they don't compromise the quality. I get that. I don't put my name on a bad film. Well, I did some late 80s music videos that weren't that good. Oh, really? yeah. Don't worry about it. You're still my third best actor. Third? Right, third. I'm still in the top five. There's more behind the star. Deseando bo un felis anochi y un felis fin di siman. Ami ta Greg Cruz y esaki ta e informenan deportivo pa e dia di awe. Evan Nett sumamente orguyoso di su yu homber Evans Nett. Conocido musico Arubiano Vince Ayri awor ta practica un deporte nobo. Copa Navideña ta continua djabièrnè awo, dus awe. Jean-Marc Howell elias Coquito ta kla pa su bataya na China. Evan Nett, ku no ta un deskonosido den e mundu di MMA, awor tambe ta sumamente orguyoso di su yu hòmber Evans Nett. Pa Evan, esaki ta su little champ. Ku apenas sinku aña i praktikamente un aña praktikando judo, ya ta demostrá di lo bira un tremendo deportista i ku un tremendo talento pa judo. Aki un pida di e pelea di Evans den e Aruba Judo Challenge 2016. Conocido musico Arubiano Vince Ayri awor ta practica e deporte nobo di Flying Racing Drones. E hoben Ayri, residencia na Hulanda, ta practica e deporte Flying Racing Drones, cual ta masha popular na Europa. Den weekend tras di lomba Vince a bishita e pais di Rumenia, unda el a competi pa Hulanda den e Flying Racing Drones Championship. Mester bisa cu Vince Ayri ta e prome Rubiano cu ta practica e deporte nobo aki. Hopi exito Vince! Cambiando pa mas informe, nos ta bay cu softball. Despues cu pa motibonan di awacero djadomingo siman pasa, Copa Navideño ta ranca sali awe cu partidonan cuminsando for di shetor. Ora cu Amigos lo enfrenta Legend, pa ocho di 30 Kibaima lo enfrenta Quisqueya y pa diesor Birkenstock lo mira accion contra Optica Liber. Mañan djasabra partidonan ta continua for di dos or di merdia y djadomingo for di dies or di mainta. Asina ta amantenan di bon softball, Copa Navideño riba veld di Flatstones ta sigui awe nochi, djasabra y djadomingo. Cambiando pa informe internacional pero tambe ta local pasobra Jean-Marc Howell alias Coquito ta cla pa su bataya na China. Tur cos ta mustra cu e Arubiano di MMA esta Coquito Howell ta cla pa su pelea na e pais oriente esta China. Awe mainta Coquito a haci un check-up di dokter, weigh-in y face-off y mañan djasabra su pelea ta tuma lugar. Nos di Power Sports Power News ta desea Jean-Marc Howell, Coquito, di Team Net hopi exito. Y esaki ta historia caba, mirando cu esaki ta e prome Rubiano cu lo bringa un pelea na China. Esaki ta tur pa loke ta trata deporte awenochi, deseando bo un feliz fin di siman. Ami ta Greg Cruz y esaki ta Power Sports. Na diferente parti di mundu, hopi dedikashon ku eksperensia ta wòrdu duná pa enrikesé kada kuminda i agregá sabornan nobo na kada tayó, pa asina kada purbá ta apsolutamente perfekto. Esaki ta e storia di Keshi Friko ku ta inspirá bo pa sorprendé bo famia den formanan diferente ku sabor ekskisito di kalidat for di e kurason di Hulanda. Frico, e keshi original di Hulanda, pa sabornan nobo dia pa dia. An original recipe brewed from only three all-natural ingredients. Only three ingredients? Come on, that's a typo. No, it's not a typo. Just water, barley, and hops. Come on, Willie. Water doesn't count as an ingredient. Water is water. No, no, no. 93% of beer is water, so you better make it as pure as possible. How about you throw in a dash of uh, lemon zest? No. Ginger root? No way. How about wasabi? No way. William. Willie. There's more behind the star. Benefisiá di e tarifanan di roaming mas abou ku Roam Like You Home ora bo ta biahando pa Merka, Hulanda, Karibe òf Latinoamerika riba e ret di Digicel. Pa aktivá, marka strea uno sinku tres hash di bo selular ora bo ta na Aruba òf ora bo yega bo destinashon. Klientenan prepaid ta paga dies florin pa dies dia, klientenan postpaid ta paga bintisinko florin pa trinta dia. Ku Roam Like You Home tur yamada risibí ta grátis i sùrf pa solamente sinkuenta dòler sènt pa megabyte. Pa mas informashon di Roam Like You Home bishitá digicelaruba dòt com. E promé steamer ku bo por tene den bo man ku tin e Karcher Cleaner Performance, diseñá pa limpiesa profundo di flur i superfisie. Rápidamente ta transformá e trabou duro di limpiesa usando nada otro ku awa. Esaki ta e manera apropiá pa hasi bo kas limpi. Buska di bo awe mes na Caribbean Fasteners. Televidentenan bon nochi, bon bini den otro edicion di Power News. Feliz anochi, ami ta Greg Cruz y esaki ta Power Sports. Ami ta Ivan Kelly Junior, te mayan pa otro edicion di Power News. Cuida curpa. Despues di e dañonan grandi a konsekuensia di kantidat di awa ku a kai den fin di siman, un di e áreanan hopi afektá, ku ta Madiki, a haña e asistensia di diferente departamento i instansianan pa yuda den e proseso di limpiesa den e bario. John Henriquez di e Departamento di Salubridat Públiko a splika ku ta vários instansianan a bin huntu pa yuda i a duna algun konseho valioso na e komunidat den e barionan afektá. A kuminsá djaranson den e bario di Madiki Kinana huntu ku Selimar, Gele Koorts Mosquietenbestrijding, Departamento di Higiena, Batouta tin Rode Kruis tambe a bin kompañá Kinana pa asina kana den e bario, pasa na e kasnan ku a wòrdu afektá dor di e yobida. Anto asina nan duna advis na kada kas. Kiko pa hasi, kiko no por hasi. Mirando awor kinanan pará patras di mi kinanan, hopi pertenensianan di kasnan ku a bai pèrdí. Nos ta duna advis komo departamento di higiena pa korchonnan ku a wòrdu muhá, pañanan ku a wòrdu dañá, por ta stulnan di paña ku a wòrdu muhá tambe ku a keda pará den awa, anto e ora nan no bon pa usa mas. Nos ta duna nan advis pa saka nan pafó, tira nan afó. Rode Kruis tamba pasa huntu ku nos, anto anan ora ku e pertenensianan ta bai perdí, anan ta zòrg pa lokual ku anan tin den stòk pa por yuda e personanan hiba por ehèmpel korchon, stul òf algu asina, pañanan tambe pa e hendenan bida por kontinuá normalmente, no. Normalmente un hende ta saka un korchon pone pafó lag'é seka den sol. Esei no ta rekomendabel e kaso aki? Den e kaso aki no, pasobra kiko a pasa, bo ta haya ku e korchon a keda por lo menos kuatro dia kaba den awa òf el a keda muhá paden, anto ya el a kuminsá haya holó kaba, anto e ora enanan no ta rekomendabel pa usa e korchon enanan mas, pasobra por ehèmpel e persona ta drumi riba dje e ora enanan, anto aki un par di dia e ta bai kuminsá presentá malesanan òf rèshnan riba kuero, anto kosnan asina no ta bon. Nos a pasa na e kasnan ku a wòrdu afektá, esunnan ku ta den palo, anto nos a wak nan, anto e ku huntu ku e departamento di higiena, anto anan tambe a duna nan advis pa ku e kasnan enanan kiko lo mester wòrdu drechá òf kiko mester wòrdu kitá for di e kas tambe otro enanan ku remplas'é ku algu nobo òf mas mihó. Tin tambe preocupacion pa locual ta criadero, esaki tambe ta algo cu boso a. Pa locual ta criadero, si, nos a haya basta criadero, of nos no, e departamento di Gele Koorts Mosquietenbestrijding, ora cu nan tawata canando hunto cu nos tambe, nan ta drenta den e casnan cu permiso di e doño di cas, registra den e cura, cana rond, nan a bin haya algun criaderonan tambe y tawata tin basta cas cu tawata potencial pa criaderonan, dus. Esei nan a wòrdu opgeruimd tambe i asina nan pa. Mas padilanti bo ta haya bo ku ménos problema di sangura kaminda bo por bai evitá e dengue, e chikungunya i e zika. Mi ta kere durante tempu awoki na ana bo ta bai haya tòg e awa lo bai keda yobe. E rekomendashon semper ta keda pa kada persona doño di kas òf personanan na kas wak bon, wak den kurá atrobe, wak si tin kosnan potenshal ku ta retené awa, por ehèmpel hèmchi, bòternan tirá, skòter. Numa ròp, kosnan ku ta retené awa, plis bira nan òf si bo ta usa nan, asina ke tin awa bo ta wak ke ta pará un dia, bòlter nan tot bo ta pone bèk, asina na nan bo tin ku keda hasi kada ratu. Siguiendo riba tópiko di limpiesa den barionan, nos ta den temporada di fin di aña i Serlimar lo kuminsá ku nan akshon di limpiesa. Serlimar huntu ku ata ta hasi esaki posibel un biaha mas pa e komunidat di Aruba. Nos a skohe kuatro barionan grandi di e pais aki i kaminda ku djadumingu awor nos ta inisiá for di ocho di mainta den e bario di Nort. Esaki lo bai ta spesifikamente na Kolegio Felipe Tromp ariba e parkeerplaats. Pues aki dan kaba nos kier a ekstendé un invitashon na tur habitante di kada bario pa hasi bon uso di e proyekto aki ku nos ta organisando hunto ku ata. Nos sa ku tambe ta yuda pa tene e prevenshon mas abou posibel di chikungunya, zika i dengue, pues ta di vital importansia pa komunidat por respondé na e akshon gratituo aki ku Selimar konhuntamente ku ata ta organisá. Lo bai tin un total kuater akshon, kuater djadumingo. Nos ta kuminsá primeramente ariba e promé ku ta bira binti shete novèmber, manera mi a menshoná kaba na Kolegio Felipe Tromp na Nort. I dia kuater di desèmber, ariba djadumingo tambe, esaki lo ta toka turno na e bario di Dakota den Don Elias Mansur Ballpark, kaminda ku nos bai tene e di segundo akshon di medio ambiente i mihó bisá komo Milieustraat. I dia diesun di desèmber e lo bai toka turno na e bario di San Nicolas, kaminda ántes tabata ex Lucky Store. Pues esaki ta e promé tres akshonnan i e di último lo toka turno pues na Sentro Deportivo Rooi Afó pa habitantenan di Piedra Plat i besindario, Paradera, Rooi Afó, Cumaná, Playa, nan por bin hasi uso tambe di e proyekto aki ku ta kompletamente gratis. Esun di diesocho di dezèmber, manera mi a menshoná, ta na Sentro Deportivo Rooi Afó. Aña pasá nos a hasi hopi énfasis mirando ku nos a kambia di lokalidat. Den pasado nos tabata hasié riba e tereno di Aruba Bank akinan mes na e rotondo di Paradera. Pero mirando ku tin un otro proyekto e nos mester a haya nos obligá di hasi uso di un otro lokalidat. Pues di aki banda nos kier a tene e pueblo bon informá ku esaki lo ta pues na Sentro Deportivo Rooi Afó. Nos ta sumamente kontento ku e generosidat di Aruba Tourism Authority ku a join nos den e proyekto aki. Nan ta mira e importansia pa tene nos isla limpi. Lógikamente ta saludabel pa nos habitantenan i tambe ta krea un bon impreshon serka nos bishitantenan mirando ku Aruba su pilar ekonómiko teorikinan e número uno ta turismo. Pues nos ta hopi kontento di parti di gerensia ku e aporte supstansial ku nos ta risibí di parti di. Nos tin ku kumpli ku otro parti komersial, keda bo huntu ku nos ora nos bolbe nos tin mas informe. The Heineken family passed down a special gift. An original recipe with only three ingredients and all of them natural. I also have a special gift. The ability to cry on demand. It's beautiful, huh? Only three natural ingredients. There's more behind the star. Yes! Awo bo ta trut of bo ta der? Der. Awer mi ta der bo, klik riba VOD. Der abo tambe di kleka riba e VOD riba bo remote i a skohe entre un gran kantidat di pelikula i seri. Wak nan ki ora ku ta i kuantu biaha ku bo ta deseá den un periodo di bintikuatro ora. Mi ta der bo tambe pa klek riba VOD. Seitar. Creando conexion. No pena mas den auto bieu. Orale! Paso na Aruba ki caminda nan ta leu. Bo no por keda mas na pia. Cumpra auto nobo yen di alegria. Cue interes, di mas miho, di mas miho. Pago mensual ta esun di mas abao. Paga den seis aña bek cu 6% so di interes. Orale! Heineken is served in 192 countries. It's world famous. Like me. Where? Look. It happens all the time. He's, he's, he's ready. Oh my God. Antonio Banderas! It's Antonio Banderas from the movies. Enjoyed in 192 countries. There's more behind the star. Un disputa legal entre autoridadnan di Uganda y un cadena for-profits internacional di scol a hiba cu e proveedornan di educacion lo mester cera e scolnan den simannan venidero, lagando e bida di miles di alumnonan den un limbo. Corte Supremo di Uganda a clasifica e Bridge International Academies ku ta wòrdu finansiá pa Mark Zuckerberg, fundador di Facebook, i Bill Gates, fundador di Microsoft, komo skolnan no kualifiká i no sanitario i a ordená pa sera portanan desèmber paso ku nan a ignorá standardnan nashonal di Uganda, poniendo bida i seguridat di 12,000 studiante na peliger. E direktor di Norma di Edukashon a bisa CNN ku e krèsh No tin ningun lisensia, maestronan no ta kualifiká i ku ningun curriculum ta wòrdu aprobá debidamente. El a agregá bisando ku e ministerio no sa kiko ta e edukashon den skolnan aki i ta algu ku ta preokupá e gobièrnu di Uganda. Esaki tabata tur pa awe djabièrnè 25 di novèmber. Bon wikènt na kada un di boso. Ami ta Julissa Margarita, kuida kurpa, kuida su manda di bo tambe i perkurá pa semper bo ta riba e kaminda korekto. Te otro biaha.